Must ehk suitsuga püssirohi oli tulirelvades kasutuses keskajast kuni 19. sajandi lõpuni. Musta püssirohu koostisesse kuulub 3 komponenti. Kõige tähtsam komponent neist on salpeeter ehk kaaliumnitraat. Püssirohu koostisesse läheb 75% kaaliumnitraati, 15% puusütt ja 10% väävlit. Vanasti saadi salpeetrit sõnnikuhunnikutest. Salpeeter moodustub väga hästi just nii inimese kui ka loomade väljaheidetes, sest lämmastikul on inimese eluprotsessides väga tähtis koht. Tüüpiliselt siis tuleb sellisel sõnnikuhunnikut lasta nii-öelda laagerduda, segada ja siis oodata, kuni salpeeter moodustub. Niiviisi võib siis sõnnikusse ka lisada rohkelt uriini lisaks ja kõike seda veel segada õlgedega. Puusüsi ehk siis süsinik toimib musta püssirohu puhul kütusena ja salpeeter ehk siis kaaliumnitraat on siis oksüdeerija. Ja väävlit, mida on kõige vähem, lisatakse siis mustale püssirohule põlemise ergutamiseks ja kiirendamiseks. Vanasti olid olemas isegi spetsiaalsed ametnikud, kes käisid salpeetrit sõnnikuhunnikutest otsimas. Kõik need 3 komponenti kogutakse kokku, peenestatakse, niisutatakse ja siis lastakse läbi sõela. Ja nii moodustavadki musta püssirohu osakesed.